Мария Галиева — егит дышетӥсь но кылбурчи, солэн кияз котьку но телефон. Мария блог нуэ. Мерлыко вотэсъёсысь бамъёсаз кылбуръёссэ гожъя, удмурт ужрадъёсын видео гожтыса интернетэ интыя. Берпуметӥосыз Финляндие вуылэмез сярысь. Отчы со шедиз финн-угор но самоди кылын гожъяськись блогеръёс куспын вожвылъяськон пыр. Финляндиын та толэзе финн-угор калыкъёслэн «Сугрифест» фестивальзы улсын 13 блогеръёс лулчеберетэнызы, ас блогъёсынызы, ӵектосъёсынызы тодматӥзы. Куатез соос пӧлысь удмуртъёс. Милемын ӵош вал мукет калыкъёс, пичи калыкъёс ми кадь ик. И валан со сётӥз, асьмеос туж йӧноесь шуыса, мукет пичи калыкъёсын ӵошатыса, соос али гинэ кутско ай блоген вырыны, нош милям уже видео но вань ни, умой ужаськом. Чут тубир! Тонад кыл шат кызьы вордӥз хаски! Туала но вашкала удмурт видеоосты огазея аслаз MTV Удмуртия YouTube каналаз Богдан Анфиногенов. Озьы ик мерлыко вотэсын удмурт кылбурчи огинэз нуэ. Финляндие вуылэмез удмурт кылэз интернетын юнгес азинтыны мылкыд сётӥз, шуэ Богдан. Арня ӵоже блогеръёс Суоми шаерез быдэсак котыртӥзы шуыны луоз. Каждый нунал ми вал пӧртэм карын Финляндиын, отын вал пӧртэм даже интыос, пӧртэм пейзажъёс, пӧртэм инкуазь, и ми котькуд нунал сётӥськом вал урокъёс. То есть со урок, школьный урок дыръя, огшоры школаосын, гимназиосын ми вераськиськом вал асьме калыкъёсмы сярысь, асьме проектъёсмы сярысь, именно мерлыко вотэсъёсын, кызьы милям кылъёсмы утисько именно интернет пыр. Удмурт медиаконтент финн-угор дуннеын азьпалан ке но, сое ӟечлыко кароно, малпанзэ вера мукетыз азьветлӥсь Влад Степанов. Ӵапак со бордын ужа «Куара» огин. Ар ӵоже ини егит огазеяськон пӧртэм ӵектосъёсты улонэ пыӵатӥз. Соин ӵош йылпумъян но лэсьтӥзы: удмурт аудиториез кыскыны капчи ик ӧвӧл. Кулэ лэсьтыны сыӵе пичиак медиацентр шуыса, кытын ӵапак адямиос быгатысалзы интыязы пукыны ини но кылдытыны пӧртэм контент, яке со фотография, яке со видеопередачаос, яке со туж туала амалэн лэсьтэм сыӵе формат подкастъёс, шуом, офлайн радиопередачаос. Малпасько, со луысал тунсыко. Ӵапак та малпан вордӥськиз Финляндие ветлэм бӧрсьы. Табере сое улонэ пыӵатон понна «Куара» огин удмурт блогеръёсын ӵош ӵектос гожтыны но грант утыны малпа. Елена Плотникова, Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Иворъёс».